күбэй ийэлэрин, күндү эдьиийин, эйэҕэс эбэлэрин, тапталлаах хос эбэлэрин Анна Степановна Ксенофонтованы 80 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыллар. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, өйөбүл тирэх буоларын иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит дииллэр тапталы кытта кыргыттара, күтүөттэрэ, быраата, кийииттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Күндү күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин, хос эбэлэрин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тарат нэһилиэгин олохтооҕо, Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа, сэрии кэмин оҕото, үлэ бэтэрээнэ Марфа Петровна Петрованы 80 саан туолбут үбүлүөйүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин аныыллар. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, Өйөбүл тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Ытык-мааны киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, өссө да өр сылларга биһиги аттыбытыгар дьоллоох, уһун олоҕу баҕарабыт, сылаастык сыллыыбыт, минньигэстик кууһабыт дииллэр бары үтүөнү кытта Тараттан, Төҥүлүттэн, Тумултан, Нөмүгүттэн, Дьокуускайтан, Нерюнгриттэн, Покровскайтан, Верхоянскайтан, Алдантан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Тапталлаах төрөппүттэрин Таатта Чөркөөҕүн ытык-мааны ыала Дмитрий Дмитриевич уонна Тамара Григорьевна Собакиннары ыал буолбуттара биэһин биэс сылынан ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын этэллэр. Сиэннэргит ийэ-аҕа, оҕолоргут эһээ-эбээ буолуохтарыгар диэри сүһүөххүт үрдүгэр чэгиэн-чэбдик үөрэ-көтө сылдьаргыт, таптал уйаламмыт дьоһун-мааны ыала буоларгытын туоһулуур, ыччаттаргытыгар үтүө холобур буолар. Күндү төрөппүттэрбит, эһигини муҥура суох таптыыбыт, ытыктыыбыт, сүгүрүйэбит. Өссө да уһуун-уһуннук олоруҥ, ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун диэн алгыс баһын сыалыыллар кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Амма абаҕатын олохтооҕо ытыктыыр, убаастыыр эдьиийдэрин киэҥ халыҥ аймах бас-көс киһитин үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үөрэхтээһин бочуот бэлиэтин икки төгүллээх хаһаайына, Абаҕатааҕы түһүлгэ түмсүү актыыбынай чилиэнэ Ирина Дмитриевна Лонгинованы үбүлүөйдээх 75 сааһынан итиитик-истиҥник үөрэн туран эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Биһиэхэ барыбытыгар үтүө санааҥ, сүбэҥ-амаҥ, өйөбүлүҥ иһин барҕа махталбытын этэбит. Бары кэрэни, үтүөнү, сырдыгы, кытаанах доруобуйаны, олоххор дьолу-соргуну эрэ баҕарабыт, диэн кэрэни кэрэһэлииллэр балта Марина, быраата Коля, сиэн балыстара, бырааттара Москваттан Алла, Дьокуускайтан Альберт, кийиитэ Наталья, сиэннэр Барашковтар. Өлөөн улууһун Кирбэй нэһилиэгэр олорор күндүтүк саныыр, ытыктыыр, күүскэ да күүскэ таптыыр киһилэрин, сэмэй майгылаах, эйэҕэс дууһалаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Василий Евдокимович Васильевы 75 сааһын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн иэйэн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, нохтолоох сүрэхтэн алгыстарын аныыллар. Бу үөрүүлээх үбүлүөйгүн бэлиэтиир дьоро киэһээҕэр Баҕарабыт эйиэхэ кырыылаах алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, ыраас халлаан ньуурун курдук үтүөнү сырдыгы. Эн хайа да томороон тымныыларга, өҥүрүк куйаастарга сыраҕын биэрэн кыһамньылаахтык үлэлээбиккин биһиги мэлдьи үрдүктүк сыаналыыбыт. Эн сүбэҥ-амаҥ, күүһүн-уоҕун, сатабылыҥ сылааһынан сыдьаайар. Уһун үйэлэргэ уостубат тапталы, үөрүү-көтүү үктэлигэр үктэнэн куруук үрдүү дабайа сырыт. Дьол-соргу тосхойдун, дьоһун олох туругурдун диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр таптыыр кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, аймахтара Васильевтар, Ивановтар, Тимофеевтар, Николаевтар, Сафроновтар, Татариновтар, Дьячковскайдар, Винокуровтар, Степановтар, Константиновтар, Колодезниковтар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бөкө бөһүөлэгэр олорор күндү төрөппүттэрин Дмитрий Васильевич уонна Мария Васильевна Сыромятниковтары бииргэ олорбуттара биэһэн сыла туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр. 1971 сыллаахха алтынньы 21 күнүгэр олоххутун холбоон, алта оҕону төрөтөн, 17 сиэннэнэн, биэс хос сиэннэнэн үйэ аҥаара олорон кэллигит. Ийэбит математика, аҕабыт физкультура учууталынан түөрт тахса сыл оҕону, ыччаты иитэн, үөрэххэ-билиигэ уһуйан, элбэх учууталга үтүө сүбэһит буолан, үөрэҕирии эйгэтигэр үтүө суобастаахтык үлэлээн, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олороҕут. Күндү дьоммут, биһиэхэ дьоллоох оҕо сааһа биллэрэн, Барыбытын үөрэхтээн, үлэһит буоларбытыгар олук уурбуккутугар махталбыт муҥура суох. Билигин сиэннэри көрсүһэн, көмөлөһөн, биһиги этэҥҥэ үлэлии-хамныы сылдьабыт. Эһиги үлэҕэ эппиэтинэстээх буолуугут, үтүө-мааны майгыгыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыаҥҥыт биһиэхэ холобур буолар. Күндү дьоммутугар эһиэхэ кырдьары-ыалдьары киэр илгэн, этэҥҥэ доруобайдык, чэгиэнник, үөрэ-көтө олороргутугар баҕарабыт дииллэр. Тапталлаах дьоннорун, Хаҥалас улууһун Тиит Арыы нэһилиэгин олохтоохторо Ульяна Степановна уонна Михаил Семенович Григорьевтары ыал буолбуттара үйэ аҥаардаах үбүлүөйдэринэн, кыһыл көмүс сыбаайбаларын үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэн үөрэн, сахалыы сэмэйдик эҕэрдэлииллэр. Түөрт оҕону төрөтөн, олох киэҥ аартыгар үктэннэрэн, үлэһит, ыал оҥорбуккутугар, күүс-көмө буола олороргутугар махталбыт муҥура суох. Олоххутун сиэн оҕолоро сибэкки курдук киэргэтэ, тупсара сырыттыннар. Биһиги ситиһиибит, кыайыыбыт, махталбыт, тапталбыт үйэҕитин уһаттыннар диэн үтүөнү түстүүллэр Үөһээ Бүлүүттэн Дьокуускайтан оҕолоро, сиэннэрэ, Горнайтан Бүлүүттэн балтыларын дьиэ кэргэттэрэ Дьяконовтар, Буслаевтар. Күн сирин көрдөрбүт тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Дария Гаврильевнаны ис сүрэхтэриттэн иэйэн туран Ийэ күнүнэн эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал тылларын этэллэр. Ийэлээх аҕабыт тапталыгар биһиктэнэн иитиллэн, үөрэҕи, үлэни өрө тутар, олоҕу таптыыр, сыаналыыр, эппиэтинэстээх, дьоһун дьон буолан, ийэ сирбитин симиибит, айабыт-тутабыт, харыстыыбыт. Бары маннык үтүө дьылҕаламмыппытыттан олус үөрэбит, киэн туттабыт. Күн дьолун, сир дьолун бэлэхтээбиккитигэр истиҥник махтанан ыксары кууһабыт. Баҕарабыт үтүө сырдык санааҕын кынат оҥостон уһуннук үөрэ-көтө олороргор, сүбэҕинэн-амаҕынан, кэрэ кэпсээҥҥинэн барыбытын арчылыы, араҥаччылыы, таптыы сылдьаргар, сырылаччы сыллыыбыт, ыксары кууһабыт, этэҥҥэ буол, тапталлаах, ахтылҕаннаах киһибит, ийэбит. Аҕыс айыыһытыҥ аргыстастын, сэттэ эдьэн иэйэхситиҥ эҥэрдэстин, алгыс үтүө тылынан арчылыы туруохпут дииллэр Дария Гаврильевнаҕа оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Олоҕун эрэллээх аргыһын, истиҥник таптыыр кэргэнин, тапталлаах аҕаларын, эһэлэрин Капитон Федорович Попову 70 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн үөрэн, долгуйан туран иһирэхтик эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын киниэхэ аныыллар. Киэн туттар, ытыктыыр киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар бары үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, аҕалыы амарах сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл-тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Санаабытыҥ сатанан истин, баҕа санааҥ туола туруохтун, сырдык эрэ сыдьаайдын, куруук үтүө-мааны тыл, сырдык санаа эҥэрдэстин диэн үтүөнү түстүллэр кэргэнэ Татьяна, оҕолоро Поповтар, Макаровтар, Семеновтар, Фоминнар, Сыромятниковтар дьиэ кэргэттэрэ уонна сиэннэрэ. Таптыыр ийэлэрин, эбэлэрин Клара Сергеевнаны септуон саан туолбут үтүө-мааны күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйилээх тыллары тиэрдэллэр. Баҕарабыт дьаҥҥа-дьаһахха хаарыйтарбат, тумууга туттарбат кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни. Инникитин да өссө үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун. Күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэбитигэр бары үтүөҕэр, истиҥ сыһыаҥҥар, сылаас тапталгар махтанабыт диэн баар-суох киһилэригэр эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Тумус туттар тапталлаах эдьиийдэрин Ньурба оройуонун Хатыҥ Сыһыы нэһилиэгин олохтооҕо Лидия Ивановна Федорованы 70 сааһын томточчу туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Өрүү биһиэхэ аныыр ахсаабат кыһамньыҥ, үгүс үтүө сүбэҥ, барыбытыгар көмөҥ уонна биһиги аймаҕы түмэр бас-көс киһибит буоларыҥ иһин иһирэх тыл истиҥин, махтал маанытын аныыбыт. Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, эстибэт эрчими, сырдыгы, кэрэни, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн үөрүүнү үксэтэр иһирэх тыллары аныыллар балта Иида, быраата Ньукулай, Андреевтар, Федотовтар, Наумовтар. Күндүтүк саныыр күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, үлэ бэтэрээнэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Наахара нэһилиэгэр олорор Мария Никитична Комподоеваны сеттуон саан томточчу туолбутунан итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр, алгыс тыл маанытын киниэхэ аныыллар. Баҕарабыт тус бэйэҕэр кытаанах бигэ доруобуйаны, ахсаабат күүһү-күдэҕи, хоодуот булгуруйбат санааны, ылсыбыт дьыалаҥ ыпсан истин, олоҕуҥ өрүү дьоллоох-соргулаах буоллун, сырдык эрэ сыдьаайдын, үтүө эрэ тосхойдун диэн алгыс тылбытын аныыбыт дииллэр бары үтүөнү, эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ Никитиннэр, Гурьевтар. Сунтаар Элгээйититтэн төрүттээх Дьокуускай олохтооҕо Октябрина Степановна Парникованы истиҥник үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Ийэбит кэриэтэ эдьиийбит. Биһиэхэ күүс-көмө, өйөбүл буоларгынан киэн туттабыт. Истиҥ сүбэҥ иһин махтанабыт, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит. Үтүмэн үгүс үөрүүнү, чэгиэн туругу, уйгу-быйаҥ олоҕу, бары кэрэни, сырдыгы, сылааһы баҕарабыт. Чугас дьоннорун үтүө баҕа санаалара ымыы чыычаах буолан чуопчаара арыаллаатыннар, дьол, соргу эрэ тосхойдун диэн киэн туттар, таптыыр киһилэригэр Октябрина Степановнаҕа этэллэр Гуриновтар, Мартыновтар, Степановтар. Сыылар сырдыктар, чараҥнарын аҕыллар, Аан дойду сүктэр кыыс таҥаһын таҥына, Сүктэр кыыс кэриэтэ кырпаҕа соҕырас, Сүктэр кыыс кэриэтэ харнамын үҥкүтэ. Мин суолга наадыйбат айанньыт буолабын, Мыраны быһабын, чагдаҕа тахсабын, Тулуктар суолларын көрүммүн үөрэбин, Тулуктар. Чуопчаран ыллыаҕын Саҥа хаар ньууругар Суолбутун уруоҕун Чугдара туойуоҕун Чуопчаран ыллыаҕын Саҥа хаар ньууругар Суолбутун уруоҕун Сүктэр күүс кэриэтэ Харнамын үҥкүүтэ Үҥкүүтэ Истиҥник таптыыр ийэлэрин, эбэлэрин, эдьиийдэрин уонна балтын Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна Анастасия Еремеевна Андросованы 65 саан туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, бараммат махтал, үйэлээх таптал иһирэх тылларын этэллэр. Биһиэхэ уҕараабат кыһамньыҥ үтүө майгын иһин үрдүктүк сыаналыыбыт, киэн туттабыт уонна махтанабыт. Бары кэрэни, сырдыгы, үтүөнү, дьолу баҕарабыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэнэ, эдьиийэ уонна чугас аймахтара. Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, Российскай Федерация доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, өрөспүүбүлүкэтээҕи үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһа бочуоттаах үлэһитэ, Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Николай Николаевич Афанасьевы 65 саастаах үбүлүөйүнэн истиҥник махтанан, сүгүрүйэн туран эҕэрдэлииллэр кэргэнэ, аймахтара, оҕолоро, сиэннэрэ. Эн таһаарыылаах үтүө үлэҕинэн, сэмэй майгыгынан, элэккэй сыһыаҥҥынан киэн туттабыт, олус астынабыт. Чэгиэнник, сэргэхтик сылдьан, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ истиҥ мичээрдэригэр, кэргэниҥ сылаас сыһыаныгар кустаран, үүнэр күнү үөрэ-көтө көрсөн, уһуннук, дьоллоохтук олор диэн алгыс баһын сыалыыбыт дииллэр Николай Николаевичка. Уус Алдан Түүлээх нэһилиэгин бочуотта олохтооҕун өр сылларга совхозка чөмпүйүөн тракториһынан, дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар салайааччынан үлэлээбит, күндүттэн күндү аҕаларын, эһэлэрин Алексей Алексеевич Саввины 65 саһын туолбутунан уонна сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн, тапталлаах ийэлэринээн, эбэлэринээн Валентина Степановналыын түөрт сыл ыал буолан бииргэ олорбут үөрүүлээх күннэринэн үөрэн уонна киэн туттан туран ис сүрэхтэриттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Эһиги биһиэхэ оҥорбут аата-ахсаана суох үтүөҕүт, үгүс сүбэҕит-амаҕыт, сылайбакка күүс-көмө буоларгыт иһин бука бары махтанабыт, сүгүрүйэбит. Эһиги биһиги туспутугар күннэтэ кыһанаҥҥыт, дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕит, олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕыт, иллээх-эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгыт. Күндү дьоммутугар саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Эһиги халлааҥҥыт өрүү ыраас, күҥҥүт чэмэлкэй буолуохтун, эһиги олоххутун дьол-соргу, таптал арыаллаатын. Таптыыбыт, киэн туттабыт, ыга кууһабыт, сыллыыбыт диэн эҕэрдэлэрин ыыталлар күндү көмүс төрөппүттэригэр Алдантан кыыстара Мира, күтүөттэрэ Ваня, сиэннэрэ Инга, Эля, Тандаттан уоллара Андрей, кийииттэрэ Нария, сиэннэрэ Лера, Артем, Юлиана, Саяра. Күн күбэй ийэлэрин Амма улууһун Сэргэ Бэс бөһүөлэгин олохтооҕо Надежда Николаевна Елисееваны 65 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн уонна түгэнинэн туһанан аҕалаатар аҕаларын Михаил Михайлович Елисеевы аҕалар күннэринэн, иккиэннэрин аҕам саастаах дьон күннэринэн истиҥник эҕэрдэлээн алгыс тыл аламаҕайын аныыллар. Баҕарабыт Саха сирин алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, үйэлэргэ уста турар Кыыс Амма өрүспүт курдук уһун дьоллоох олоҕу. Куруук бу курдук кырдьар диэни билиммэккэ үөрэ-көтө сылдьын күндү дьоммут. Эһиги баар буолан биһиги дьоллоохпут, күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт диэн иһирэх тыллары этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Тапталлаах ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр Екатерина Васильевна Винокуроваҕа алтыан саан туолбут үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар истиҥ эҕэрдэлэрин аныыллар. Баҕарабыт олоҕун устатын тухары айбыт аҕыс айыыһыттарыҥ арчылыы, иэйбит сэттэ иэхситтэриҥ араҥаччылыы, үрдүк күүстэриҥ көмөлөһө туралларыгар, кэрэни кэрэһэлээ, үтүөнү үксэт, үрдүккэ дабай, сарсыҥҥын саргылаах буоллун диэн алгыс маанытын аныыбыт диэн этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ. Ырахтан айаннан сылайан элэйэн дойду боругар үктэнним. Сир үрдүн кэритин даҕаны ол эрэн бу мантан кэрэни көрбөтүм. Кэпсиин тур кэрэни айааны мартыбы ыһаат тур сырдыгы күндалас күн уаты этте тур эйэни архааты сугунна ыһаат тур иини дьиримнэ ыйтаҥҥа Аллас бара тиийэрин өссө да хатта күн олоҥхон дойдуту киэҥ Ахтылҕан иитин эллэрэ өйдүүгүн ол иһин хантан эргиллиэм Кэпсиир тур кэрэтни айаанны бардыгы ыһаат тур сырдыгы күндэлэс күн уоту эттэ тур эйэни арҕаатым сугунна ыһаат тур иини дьиримнэ ыйтаҥҥа. Ырахтан айаннан сылайан дэлэйэн дойду боругар үктэнним. Сир үрдүнэ кэрийдим даҕаны ол эрэн бу мантан кэрэни көрбөтүм. Кэпсиир тур кэрэни айааны мартыбы ыһаап тур сырдыгы күндэлэс күн уоту эттэ тур эйэни ахаатын сугунна ыһаат тур иини дьиримнэ ыйтаҥҥа кэпсиир тур кэрэни айааны мартыбы туллаат тур сырдыгы күндэлэс күн уоту эттэ тур эйэни ахаатын сугунна ыһаат тур иини дьиримнэ ыйтаҥҥа. Тапталлаах ийэлэрин, куруук үөрэ көрсөр элэккэй эбэлэрин Светлана Алексеевна Винокурованы алтон сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Биһиэхэ күн сирин көрдөрөн, киһи-хара оҥорон, олох суолугар үктэннэрэн, биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, үтүө сүбэҥ иһин махтанабыт. Эн күүстээх санааҥ, барыбытыгар дьулуурдаах сыһыаныҥ, олоххо сырдык көрүүҥ биһиэхэ холобур буолар. Кэрэ-мааны киһибитигэр санаабыт санааҥ туоларыгар, куруук үөрэ-көтө сылдьаргар уонна кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Күүскэ да күүскэ таптыыбыт, эйиигинэн киэн туттабыт диэн кэрэ-мааны киһилэригэр алгыстарын аныыллар оҕолоро, кийиитэ, күтүөтэ уонна сиэннэрэ. Сунтаар улууһун Аллыҥатыгар олорор амарах аҕаларын, эйэҕэс эһэлэрин Станислав Семенович Иванову үбүлүөйдээх алтуон саан туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Ийэҥ эрдэ өлөн Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа аҕаҕын уонна биэс бииргэ төрөөбүттэргин кытары тулаайах хаалаҥҥыт, кыра сааскыттан араас үлэҕэ эриллибитиҥ. Төрөөбүт дойдугар тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар сүҥкэн кылааккын киллэрбитиҥ, алта оҕону атахтарыгар туруоран, үөрэхтэтэлээн, киһи гынныҥ. Күндү киһибит, барыбытыгар күүс-көмө, өйөбүл буоларыҥ иһин махтанабыт. Кырдьыыга кыайтарбакка, чэгиэн, бигэ туруктаах, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт, диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр, бииргэ үлэлиир коллегаларыгар Клавдия Федоровна Аргуноваҕа 60 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн иэйиилээх эһиирэх эҕэрдэлэрин, уруйдаах алгыстарын тиэрдэллэр. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, илиигинэн-көрүүгүнэн, майгыгынан элбэх дьон-сэргэ махталын, ытыктабылын ылбыт киһи буолаҕын. Сатабыллаах дьаһалгын, мындыр толкуйгун, олоххо дьулуургун куруук холобур оҥостобут. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн оҕолоруҥ истиҥ мичээрдэригэр, чугас дьонуҥ сылаас сыһыаннарыгар куустаран, үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун уруйдаах олохтон диэн алгыһын эҕэрдэтин ыытар Чэчир уһуйаан коллектива. Күн тэҥэ киһилэрин, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин Тамара Егоровна Тарабукинаны төрөөбүт үбүлүөйдээх күнүнэн 60 сааһынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр. Күндү кэрэ-мааны киһибит, Ийэхситин эҥэрдэһэр, айыыһытыҥ ахтар маанылаах үбүлүөйдээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Аймах дьонуҥ ытыктабылын ылан, бэҕэһээ оҥорботоххун бүгүн оҥор, сиппэтэххин ситэргэ дьулус. Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ мичээрдэриттэн сырдык, сылаас күннэриҥ үксээтиннэр. Сиэннэриҥ минньигэс мичээрдэрин иҥэринэн, өссө да уһуннук, доруобайдык, дьоллоохтук олор диэн кэрэни кэрэһэлииллэр, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, куруук үөрэ-көтө сырыт, дьол эрэ эҥэрдэстин, таптыыбыт, сыллыыбыт диэн этэллэр оҕолоро, күтүөтэ, кийиитэ, сиэннэрэ. Күн кэриэтэ күндү, саамай таптыыр киһилэрин, кэргэнин, олоҕун аргыһын, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин, тарбаҕар талааннаах, эйэҕэс майгылаах, кэрэ бэйэлээх саха далбар хотунун, Таатта улууһун Уус Таатта нэһилиэгин олохтооҕо, потребкооперация туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Альбина Николаевна Колодезникованы 60 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал тылларын бу курдук этэллэр. Баҕарабыт өрүү, дьол-соргу, үөрүү, ыраас санаа эрэ аргыстаах буоларгар. Табыллыы эрэ эҥэрдэстин, сайдыы эрэ бодорустун. Доруобай буол, чөл буол. Биһиги тапталбытыгар уйдаран этэҥҥэ сырыт. Олус күүскэ таптыыбыт, сылаастык сырылаччы сыллыыбыт, ыга кууһабыт дииллэр Альбина Николаевнаҕа кэргэнэ Александр Николаевич, оҕолоро, сиэннэрэ. Тохсунньутун ити саҕана таптаан сааскы иирбитин тырымна сибэкки кэриэтэ маҥнайгы таптал диэн кэрэтин. Эйигин баһыйан сүтэрбэт.